Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Adi na kita ha ikalima nga Domingo han katuigan. Ako'y Sister Mary Jan Sakay and Franciscan Handmaids of the Lord para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Kamu anasin han kalibutan, kundi kun mawarayan na hinrasan nasin, ano pa man ang pulos hine. Waray na ini pulos, ngan gabay pa ilabog ngan pagtamak-tamakan. Kamu ang sugahan kalibutan, ang syudad nga natungtong bukid diri matatago. Waray tao nga nagdadagot suga, basiya ini tahuban hingantang, kundi ibinubutang ini hintungtunganan, basi makahayag han bugos nga balay. Hasugad man nga paagi, kinahanglan ng iyo suga, lumamrag ha mga tao, basi mahikitan ng iyo mag-upay nga mga binuhatan, ngan ira paghimayaon, ang langit nun nga amay. Ha Ingles nga lingwahe, ang pronombre nga ikaw, nga diin usa ka tawo, ngan damo nga tawo, daw makalilipat, labihan niya na nga ebanghelyo. Ang pagdeklarar ni Jesus, diri labot sidngon nga gintatawag hintag usa para masabtan nga ekselente nga itikit o pagios. Anbot sidngon para mahibatian kumbaga halibel hinusa nga korporasyon, ang pronombre nga ikaw usa nga plural. Bot sidngon ini igin papahamta nga da han komunidad han mga natuo nga nakakahiusa ngan inihira kabugusan ginkikilala hira nga mga asin han tuna ngan suga han kalibutan ngan ini igin papasabot nga ang pagkikilala haira nagtutudlok haira pagios kadispues ini diri kompetensya nga diin magpapasikat an usa kontrahan usa para mawaraan kasirom didahan kalibutan. Diribot sidngon nga ang kada tagsa nga tawo o nga igin papakita ang kalidad ngan makamakarit han iya gawi para makaduso han rasa han kalibutanon ngan pagpreserba hakadunot. Unta lugod kung magpapabilin nga konektado ha iba nga natuo o gindadaraan misyon ha pagkaurusa o synodality nga diin igpapakita hanamay nga kita nga tanan nahihiusa ug tampo ngan makakaaghat ta kalibutan an aton hingyap nga kita matirok hakakusgon nga pagkaurusa. Ginoo Jesus, salamat ha imo han pagtawag ha amon para kami makabulig didahan imo misyon. Kumo asin ngan suga nga kami makakadara ngan makakaaghat han kalibutan. Pabalik ngadto hanamay. Amen.